Сахасыргар фитнес аэробика китен жалта сылтан кеңни таргамута. Бөлелугар кереңардар эми эти ханы чабдигердер жарыктары сөбүлен сагаттан тутулуга суох утумнакты күнне режимдергер килдилер. Бугурду гидетинен ритмика учтала Туяра Колесова жарыга элбех. Үхүс нөмердеғ бүлүтеағы Герой Степанов атынан ортосколыға оғылыру ритмика рогар үйеретерін таханан үрүтче оғы үнкү ансамблын салаян индесілджар. Онтан кеннеке төт сылттан бәттеғ бағалақ жону фитнес аэробиканнан жарықтыр болбуд. Тренировка построена так, чтобы не только спортивное там развивать в себе, да, еще в конце у нас есть танец коронный. И мы его каждый раз, ну, как бы новые движения учим, ну, то есть это очень полезно для женственности. Фитнес аэробиканнан әтхан өтінен чәбдігерерге аңардас әдер әрежен болбаққа сағаттан тұтыла суық жарықтан алылар әбет. Бастан кәрі білі кедік ұдай кілімі құпты кеті біт. Кәйен қамнан мақпыт, олар бапыт, бапыт ең білейін барды, шей бай кеге наға бәдігер надылақ бай әтчерлілері ұңыттырыр. Сүйекке, сүйіске, оны че қылыбыр қауңықтар кейін бияған ханадылақты ханадың мен. Опсайынан саға сергер фитнес аэробика кетінші алты ғыллақтан күйіске үлілі әбіті. Оннар асырдептен жөні түмен Лия Дмитриева салаятшыла қаманда тәрілі біт. Ол қамандаға Туяра Колесова кейден арас мастер-кластырға, өретер курыстырға сылжан, бұ жөні жарықтыққа сөбебіттен санаға кәлін, күн бүгін кені группатығар отыттан тақса кеге жарықтанар. Келелер ғай біт, істіхенлер. Оны жақай сөбілілер, энергичнен болалар, үнкілерге өренелілер, қамнанарға, музыка істерге, хамы главны доробия бұ. Хамы главны доробия, доробия тұпсар, ұраллар. Фитнес аэробика аңырда стазбадығынары тұпсарырған адалақ жарық бол батақ, манна жарықтанар керен ардар, әт қаан өттінен чепдегерен доробиялара білдердік тұпсар әбет. Мантан көстерінен кехи бұы сарыд бұллар бәйтін әтін қаанын тұпсарырға маннық неделеға ортутынан үз час жарықтан нағына чепдік сылжар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға.